Genesis bung 47. Huai khitin Joseph in Pharaoh a va hilh a, a kiangah, Ka pa, ka sanggamte, a belamte uh, a bawng honte uh leh a neih tengteng uh toh Kanan gam akipan a hong tung suk ua, ngaiin, Gosen gamah a om uh, a chi hi. Huan a sanggamte laka kipan mi nga a pi a, Pharaoh a va lak hi. Pharaoh in a sanggamte kiangah, Bang nasem na hi ua? a chi hi. Amau Pharaoh kiangah, Na sikhate kou hon suangtute akipan belam ching mite ka hi uh, a chi uhi. Amau mahin Pharaoh kiangah, Hiai gama omta dih dinga hongpai ka hi ua, ka gam uah lah na sikhate belam honte nek ding a om nawn ta kei a, kial lah Kanan gamah a uang mahmah hi. Hehpihin na sikhate Gosen gamah hon tengsakin, a chi uhi. Pharaoh in Joseph a houpih a, Na pa leh na sanggamte na kiang a hongta ua, Aigupta gam a kiching mahmah hi. Na pa leh na sanggamte gam hoihpenna mun ah tengsakin, a lak ua thil hihtheitak theihna nei a om ngial leh ka ganvulhte tunga makaiin bawlin, a chi hi. Joseph in a pa Jakob a pi luta, Pharaoh ma ah a dingsak a, Jakob in Pharaoh a vualzawl hi. Pharaoh in Jakob kiangah, Kum bangzah na hita a? a chi hi. Jakob in Pharaoh kiangah, Ka khualzin nungzaw kum 130 ahita. Ka damsung kumte a tawmin a haksa hi. Hon suangtute khualzin lai ua a damsung kum uh leng pha zou kei ing, a chi hi. Huchiin Jakob in Pharaoh a vualzawl a, Pharaoh akipan a pawtkhia hi. Joseph in a pa leh a sanggamte tenna a bawlsak a, Pharaoh thupiak bangin Aigupta gama hoihpenna mun ah a gou ding un Rameses gam a peta hi. Joseph in a pa leh a sanggamte leh a pa inkuanpihte tengteng a inkuan uh dungzui zelin nek ding a pia a, a vakta hi. Kial. Huai gam tengtengah nek ding himhim a om ta kei a, kial lah a uang semsem hi. Kial ziakin Aigupta leh Kanan gam a bahta hi. Joseph in a buh leina manin Aigupta gam leh Kanan gama dangka om tengteng a khawmsak vek hi. Joseph in huai dangka Pharaoh inn ah a tawilut hi. Aigupta gam leh Kanan gama dangka tengteng a zat bei khit un Aigupta mi tengteng Joseph kiangah a hong ua, Nek ding hon pia in, na maa si mai ding ka hi ding uam? Dangka lah a om nawn ngal kei a, a chi uhi. Joseph in, Na gantate uh hon pe mai un, dangka a om nawn kei leh. Na ganta man un nek ding ka hon pe ding, a chi hi. Joseph kiangah a gantate uh a hon pia ua, Joseph in sakol man ding, belam hon man ding, bawng hon man ding leh sabengtung man dingin nek ding ana pe zel hi. Huai kumin a gantate tengteng uh manin nek ding a pia a, a vak chiat hi. Huai kum a bei a, kum a hong thak nawnin a kiangah a hong nawn ua, Ka dangka teng uh a bei tak dan ka toupa ka hon im kei ding uh. Ka toupan ka gantate uh na neita hi. Ka toupa mitmuhin ka pumpi uh leh ka gam uh chihlouh bangmah ka nei nawn kei uh. Bangziakin na mitmuh a kou leh ka gam uh mangthang maimah ding ahia? Koumau mah ka gam uh toh an hon lei maiin, koumau leh ka gam uh Pharaoh sikhate ka hi ding uh. Silou a dama ka om theihna ding un leh gam a siatlouhna dingin buhchi hon pia in, a chi uhi. Huchiin Joseph in Pharaoh adingin Aigupta gam tengteng a leisakta hi. A tung ua kial a ot mahmah ziakin Aigupta miten lah a lou a zuak chiat uhi. Huchiin gam Pharaoh a ahi vekta hi. Aigupta gamgi tawp khat lam akipan khat lam tawp phain a khuate ah mite a kisuansak ta hi. Siampute gam kia a lei kei a, siampute'n Pharaoh akipan tantuan a nei ua. Pharaoh in a piak tantuan uh a ne zel uhi. Huaiziakin a gam uh a zuak kei uhi. Huai nungin Joseph in mite kiangah, Ngai un, tuniin na gam uh leh noute Pharaoh adingin ka hon lei ta. Hiai ah nou adingin buhchi a om, lei ah na ching ding uhi. Buh lak hun chiangin hichi ahi dinga, Pharaoh adingin seh nga suah seh khat zel na pe ding ua, a seh li pen noumau ading ahi, noumau a ahi ding. Lou a a chi ding noumau, na inkuanpihte uh leh na tanu neu chikchikte uh nek ding ahi ding, a chi hi. Amau, Nang ka hinna uh na humbit ta, ka toupan pha a sak leh a deihsakna hon muhsak henla, Pharaoh sikhate ka hi ding uh, a chi uhi. Huchiin Joseph in Pharaoh in seh nga suah seh khat a muh zel ding thu Aigupta gam adingin tuni tanphain danin a bawl ta hi. Siampute gam kia ahi, Pharaoh a hilou. Jakob ngetna nanung. Israel in Aigupta gama Goshen gam ah tenna a bawl ta a, huaiah a kihih in bul a, chi tampi a suah a, nakpi takin a pung ta hi. Aigupta gamah Jakob kum 17 a teng a, huchiin Jakob damsung kum 147 ahi. Israel sih hun a hong nai ta a, a tapa Joseph a sam a, a kiangah, Na mitmuh a deihsakna ka tan leh hehpihin ka pheipi nuaiah na khut golh inla, ka tungah ginom leh diktakin gamta in. Hehpihin Aigupta gamah hon vui mahmah ken. Hon suangtute kiangah a ka ihmut hun a chiangin, nang Aigupta gam akipan na hon pokhe dinga, amaute vuina munah na hon vui zo ding ahi, a chi hi. Aman, Na chih bangin ka hih ding, a chi hi. Aman, Ka kiangah kichiam in, a chi a, a kiangah a kichiam ta hi. Huchiin lupna lukhung siin Israel a kun ta hi.